Kaitor kaham bini hamjak ma paiplaya bini khairok ma paiplaya tinini kokti starok ni reading rok no phaidi jeng thaisa thainei kokthai rok ni bisingtei khnalayano kaitor chungno sanani muchungo tini o reading rok ni bisingtei o khuptangma rok ni bisingtei aboni bagoi tinini je porejaknai rok aborok chini langmao belai khe nango tini chung saimano puira poremao yapang bwjapni poremani najakha tei aro wngkha subrayung kaitor borokrokno swnamwi thaibrwngo tonmani thaibrwngo subrayung kaitor bebak no rwkha ebitei adamno bo bebak no rwbaikha je duniani chanani nwngnani tongnani bebak no tongo jokhon jefru kaitor borokni aro phaiui naikani khlai khlai phaimani sarik sal kwchango phaiui visit khaio ba borokno naikol phaio abro subrayung kaitor borokno kwbangma nukmani ulo hamjagui tongo bo kokthai rwkha norok o bwrwngni o bwthai rokno o je tabok o thaibrwngo tongnai rokno jotono chawi mano nwngui mano borokni thunani chanani kuno mung saphano wanaya ri chungni bagibo wanaya nok hukni bagibo borok afuru wanama kwrui bebakno kaitor borokno twijdurui tongo phiaba kaitorni kokno borok norui rwkha kristoni taku bukhuk rok kaitor je chungno kerong rwmani ba kaitorni kokthai no chungno khwnadi hinui je sammani a kokthai rokni bisingtwi chungbo kaitorni kokthai no judi no mania wngui thangkha khe kaitorni kokni birot wngui thangkha khe chini nukhungbo omo hai kheno derawi thango tini ebi tei adam borokni nukhung borokni tongthai aswk tongthotok tongmani aswk koinani wngui tongmani thaibrwngni bwthai no thaisa chama bai no borok bebak no kumawi thangkha sumsok wngui thangkha kaitor saka o thaibrwngni bwthai no norok jotono chawi mano jekono bwthai no chawi mano kaisa jagani bwthai no abono tachadi abo wngkha simafang bwthai bo phunugui rwkha omono tachadi tabo tatangdi hinui sakha ta se tanai di omaikhe kaitor borokno sakha phiya chibuk wngkha beroknai kaham bo phaiui ebi no berokma rwphaikha berokjakma rwkha a chibuk saka norok o bwthai no chakhe kaitor haikhe mokol nuknai kaitor haikhe sinai kaitor haikhe sawi manai norok thwiplaiya langma manai hinui aboni bagui a chibukni kokthai no khnawi borok bo kaitor hai wngnani bagui muchungjagui a bwthai ni bwskango thangma bai a bwthai no naisikma bai borok bwkhao muchungma phaikha chanani muchungmani afru borokni langma swlaijagui thangkha ulta khaisa swlaijak bung phaisio afru tamo wngkha chawi rwkhe no mokol glangsa pama hai sagori kwrui borok sawi manui tini a thaibrwngni sokogui rohorjakha kaitor bai a thaibrwngni lwklai rohorjakha kaitor bai abo hai kheno chungbo sumsok khlai male thwimungni lama simi se sumsokni bwthai wngkha kaisa thwimungni lama simi se thwimungni bwthai simi se hinui chung sawi mano ani khajani taku bukhuk rok aboni bagui chung elembakni kokthai no sabrum brum poreui suriui tongnani nango kaitorni kokthai no lakoknani nango aboni bagui khajani taku bukhuk rok tinini second reading o bo saka abo haino sumsokni bwthai wngkha thwimung simi aboni bagui ageo eden thaibrwngo je tongmani ba thaibrwngni buphang rok a bwthai rok no chawi je simafang bwthai ni bwthai no chawi je thwimani a sumsok rok wngkha chini bagui thwimungni sumsok se hinui chung second reading o bo nugui mano tei a jorao je puilani a borok wanaya kiriya kuno mungsa phano wansukmani wngui tongmani abro soitan phaiui borokno belokma bai borok a soitani khwio kwchawi thangkha chung judi no suriui tongyang khe chung chini thanio a berok mung rok phainai a berok mung phaikhe no chung sak jorom soi manyangnai a berok mani jagao chungbo kwchawi thangnai soitani khwio kwchawi thangnai
aboni bagi a soitani khuyuk kachaya natai khe chung kaitoni kokthai elembakni kokthai rok bai chung kwrwngwi tongnani nango. Tei chung saimano tini gospel mathai chaini aroni 11 ni simi chung porewi thangkhino kaham khe chung sawi mano. Soitan Jisu Kristo no Jisu no belok mani. Tamni karoni belok hanga ke a belok jakpani yoknani bagai Jisu sawi mano. Bo 40 din hasing bantoro tongwi tongpuru okhui tongpuru chana musungwi tongpuru aporo tamon khanga ke bo hasing panthoro je tongwi tongpuru a jorao okhui tongmani jorao soitan bono bahai belok kha naisikdi nung kaitoni sajla hanga ke o horong no ruti ungui chadi ruti snamai chadi soitan bono kokthai kaham bai kheno belogo. Soitan kokthai kaham ni bisingti no tini chungno bo berogo. Chini takhok ni bisingtwi ani kiching ni bisingtwi ani bayabrok ni bisingtwi ani kwbangma cherai sakbak sarok ni bisingtwi no ano tini berogo. Judi no nono tini omai ke berogwi tongkhang ke nung aroni yoknani bagai kaitoni thani simise suri sandi bo simise a berok mungni nono phiyogni manai. Berok jakmung judi no phaike chini langmao teibo poito krak nani bagai se berok jakmung rok bo phaio. Tini Jisu a berok jakmano bo tamoni saka borok ruti bai simi thangya kaitolni kokthai rok bai bo thango. Amo baise chini langma thango ni saka abongka pholani langmani kokthai no tini kaitol ni je kokthai no tei Jisu bo sawi khnarkha. Aboni ulong ke bo hathai kuchu go khe talangui bono tamo phunu kangang ke rangsak risak rupai tei kwbangma mani khuni rok daran paki omai ke phunu kha nung ano judi no khurumui rwkhangang ke nung ano kaitol ni khurumke oborok bebak osungsani manui nini no hnui. Ani khajani taku bukurok tabuk chini langmao bo obo haino sungsani kwbangma tomung chamung rok no tongtothok nungtothok chathothok naithothok aborok chungno berok mungro. Aborok kaisa puilani thaibrungo ebi tei adam no berok mani o chubu abo haike o chibuk berok ma haike no tabuk chino bo osungsani tomung chamung rok berok nani bagai trek trek chesta khlaio borok. Tei chung saimano aro Jisu je berok jakmani bosaka subrayung kaitoni simse khurumdi bono simse mondi bono simse suridi boni simse kokhnadi hinai elambago suijak tongoni hinma bai soitan bo yakarei thangkha talpore sori rok phai bono chubachu khlaikha. Praise the Lord, hallelujah. Tini kaitor kahamni bagai Jisu o sungsaro bo phaika chini langmano mathangnani bagai asumsongni phiyoknani bagai aboni ulo botamong hangke nok katharo kuchu gotlangai bo Jisu no soitan phelok mani. Nung judi no kaitoni sajlangkang ke o sakani baklai phaidi oroni jam rui phaidi nung mungsa phano unglak nini kaitoni swari rok rohorei nono chubachu khlainai. Nung judi no kaitoni sajlangkang ke chuno phunukdi o soidonim samung chuno rodi hinai soitan rok Jisu no amjok mani belok mani. Tini nini langmao ani langmao bo sungsani tomung chamung rok bai omorke judi no belok jagui tongo ba phemrok jagui tongo ke kaitoni thani simise bakha beroi poito krak ke surinani abo simino chini langmao tai kuno mungsa phano kwrui abo simino chini lama chini berok jakmani surinani kaitoni kokno khnanani kaitoni kokno porinani elembakni kok thana porewoi lakogui tongnani abo simino chini upai tai kuno mungsa phano chini thani rama kwrikha. Khajani taku bukorok pharising o kokthai rok ni bisingtwi thaisa thainai kokrok no srmung namani bisingtwi pharising kaitono hambai laiano tinini o sal kaham tinini o kokti sal naithothok chungno romani bagui kaitor kaham bini hamjokma paiplaya bini khairokma paiplaya chung joto baina tongthung amen.